สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ sheˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ le hk'ai hpehꞈ kaꞈ naˉ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ hto laˇ le hk'ai k'ai kaꞈ naˉ. Wow. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Tawˆ-oˬ ve mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ, tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ. A ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a le, teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ve leh awˬ, ca maˇ mawˬ ve leh awˬ mehˍ teˇ hpaˍ law k'o. A lo yaꞈ puiˉ haˉ laˬ hk'e kaꞈ mawꞈ htawꞈ paiˍ laˇ k'oˆ ma awˬ chiˇ ca vuiˬ caˇ e leh, a lo mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve teˇ kaꞈ hk'ai te naˍ maˇ suh. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o mehˆ maˇ mawˬ daꞈ law mehˍ le awˬ chiˇ ca vuiˬ caˇ e leh, a laˬ hk'e mawꞈ htawꞈ paiˍ laˇ k'oˆ ma. Mawꞈ htawꞈ paiˍ k'o yaꞈ puiˉ chaw maˇ gaˬ la-oˬ heˉ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve yaˇ kaꞈ tcuh ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ tcuh ve, oˇ k'awꞈ e kuiˬ awˬ liˇ oˇ loꞈ e dawˇ leh teˇ hkeh laˬ-oˬ k'oˆ leh cheˆ kaꞈ te leh, kaˇ tcuhˉ mawꞈ htawꞈ a tcuhˉ suhˉ heh law k'oˆ ma le, a laˬ hk'e kaꞈ paiˍ laˇ le. Hkui sheh maˇ zuhˬ te k'o, hkui sheh toˉ k'o a ciˉ hk'aw e ve yaꞈ hk'aˇ mawꞈ htawꞈ toˉ k'o maˇ paiˍ taˇ le, hkui sheh k'awꞈ caˍ naˆ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ k'o yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha bon yoˬ le. Maˇ k'awꞈ paiˍ laˇ leh hkui sheh k'awꞈ caˍ naˆ g'a heꞈ leh yoˬ. A laˬ hk'e kaꞈ paiˍ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh awˬ chiˇ ca vuiˬ caˇ ve te k'oˆ ma le awˬ chiˇ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ. Dawˇ gaˬ kaꞈ te maˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le, te maˇ g'a-oˬ law a ma kaꞈ. Dawˇ a ve k'o vuiˇ jaˇ gaˬ jaˇ le yaꞈ hk'aˇ, te maˇ g'a law mehˍ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Mehˆ suhˍ maˇ k'oˆ dawˇ chiˆ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le lehˬ maˇ heˆ-oˬ law le, na-e ve law mehˍ le, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ na-e ve le. Hk'e te leh le, ส้มตำไก่ย่าง ca vuiˬ ve k'oˆ ma, shu ส้มตำไก่ย่าง ca vuiˬ ve 260 baꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, po htoˇ ngaˬ ve awˬ 2600 hpu baꞈ oˇ piˇ-a law le. ส้มตำไก่ย่าง shu 260 baꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ 2600 baꞈ oˇ piˇ-a ve law, po htoˇ mehˆ maˇ daꞈ-oˬ law mehˍ. Oˇ, lo taˆ awˬ gaˬ leh awˬ chiˇ k'awꞈ vuiˬ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ hpu hk'aˬ hk'e leh dawˇ ve k'oˆ ma le, hk'aˬ oˇ piˇ-a ve le 2000 hpaˆ hpaˆ dawˇ ve k'awꞈ dawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai leh, po htoˇ a sheh ส้มตำ hpu mvuhˇ suhˍ tiꞈ-a ve ไก่ย่าง le g'aˇ shaˍ piˍ-a ve vuiˬ caˉ ve, shu 260 k'oˆ laˇ ve ngaˬ 2600 oˇ piˇ-a ve law k'o, po htoˇ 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 caˬ dawˬ ma tawˇ, awˬ bon daꞈ sheˍ le. ส้มตำไก่ย่าง hawˉ shehˍ ma kaꞈ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ jawˬ tuˬ leh dawˇ-a ve ceˇ le. Maˇ ca yuˬ hk'awꞈ la mawˬ dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ kaꞈ oˇ lo taˆ-oˬ, caˇ tuˬ ca k'awꞈ vuiˬ leh awˬ po htoˇ hpu hk'aˬ hk'e peuˬ leh k'awꞈ dawˇ hpu 2000 hk'aˬ hk'e oˇ keu-a ve leh g'awˬ dawˇ ve chaw le k'awꞈ dawˇ k'awꞈ dawˇ k'ai leh, oˇ g'aˇ shaˍ vuiˬ g'aˇ ve k'awꞈ dawˇ mawˬ-a laˇ ve. Pa htoˇ, g'aˇ shaˍ hawˉ kuiˬ awˬ te awˬ g'a k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e gaˬ-e ve mehˍ le. Heˆ, hk'e kaꞈ k'ai puiˉ ve law, mehˆ suhˍ chi kaꞈ ngaˬ chi mehˆ kehˬ keu-a leh hpu baꞈ oˇ maˇ hpehꞈ law le. Oˇ piˇ peuˬ-a la tuˬ ve law mehˍ le, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ. Maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ, maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Oˇ mawˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ kaꞈ shu kaꞈ nyi ma daꞈ leh yoˬ le, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, 260 hpfuhˇ-ehˍ ceh tiˉ k'awꞈ yuˬ laˇ ve naˉ le. A lo lo ngaˬ hk'e le kaꞈ, ca te kaꞈ chaw kaꞈ cawˬ naˍ cawˬ naˍ a suhˍ le, a lo mehˆ maˇ daꞈ-o law le. Ngaˬ ve mehˆ kehˬ chi, chi fu fu nyi tuˬ ve mehˆ kehˬ k'oˆ ma le, chi fuˉ-e k'o maˇ mawˬ ve a. Le, hk'e k'o mehˆ k'ai keu leh hpu baꞈ o ve htaꞈ pa taw mehˆ maˇ cehˬ ve naˉ, 260 k'oˆ a ve chaw 2600 o piˇ aˉ ve law. G'uiˬ yawˬ jaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ, a lo, chaw kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh oˇ lo taˇ awˬ k'ai leh a laˬ hk'e mawꞈ htawꞈ k'awꞈ paˍ e laˇ le, hkui sheh k'awꞈ caꞈ naˆ g'a heꞈ leh yoˬ le, hkui nawˬ peuˬ kaꞈ k'ehꞈ laˇ ve le, naˬ kaꞈ naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ htawꞈ tuˉ k'o maˇ paˍ e naˉ le, awˬ lawn k'o hkui sheh caꞈ naˆ g'a leh, hkui sheh kaꞈ a ciˉ maˇ zuhˬ daꞈ leh k'oˆ ma, chi kehˉ zuhˬ law k'o a maˇ maˇ naˬ hehˉ le. Awˬ shehˍ ma maˇ mvuh leh le. A lo, chi kaꞈ le g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ ca hpfuhˇ puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, nawˬ hui a pehˬ laˇ ve naˉ le, แชร์ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ le. A lo, teˇ hpaˍ k'o k'aꞈ jaˇ dawˇ naˍ maˇ suh le. Te aˉ laˬ-oˬ le. K'aꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ ve naˉ le. Eˬ le, chi hk'e kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ aˉ-oˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, le G'uiˬsha bon yoˬ naˉ, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon yoˬ-e k'o, ส้มตำ ca vuiˬ-e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le, ส้มตำ leh awˬ moˍ naˉ toꞈ ca vuiˬ-e k'oˆ laˇ ve hk'e te leh ngaˬ kaꞈ ca vuiˬ-e ve naˉ le, yaꞈ puiˉ awˬ chiˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh aˉ hk'aw hk'e te leh ca vuiˬ-e leh awˬ k'ai-a ve teˇ k'oˆ yoˬ-e. Le hk'e te leh awˬ ca vuiˬ-e leh, shu 260 k'oˆ leh ngaˬ 2600 o piˇ aˉ law k'oˆ yoˬ-e. Mawˇ awˬ lo taˆ gaˬ leh mawˇ k'awꞈ vuiˬ leh hpu hk'aˬ k'ai awˬ naˍ k'awꞈ gaˆ ca laˇ ve naˉ le teˇ pawˆ. Eˬ le, chi hk'e kaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ sheˍ le, ส้มตำ ไก่ย่าง hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ hpu hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve le, yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ la le, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve le. 260 hpfuhˇ ceh heuˆ laˇ ve naˉ le, awˬ leuˉ k'o k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve le, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve a loˬ, ngaˬ chi maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ. Maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chiˇ beuꞈ chaw mehˍ le, chaw bawˬ a naˍ hpehꞈ law ceˇ k'oˆ ma le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ป่วยเป็นโรคคุณนาย ceˇ le. Haˍ ve aꞈ maˇ dawˇ cawˇ, haw ve aꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ ve aꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. สบายสบาย ve aꞈ heuˆ gaˇ ve naˉ. Chi teˇ tcuhˉ meh kaˆ jaˇ ceˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ meh kaˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ leh, chi hk'e k'ai tuˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ laˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve teˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Mvuhˇ haw teˇ k'o laˬ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve teˇ k'o hk'e ceh yoˬ naˉ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo beh huˉ a ve kaꞈ maˇ jaˇ heˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a loꞈ e sheˍ mehˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw Awˬ hk'e le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui-eˬ lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui-eˬ, teˇ hkui-eˬ mehˍ. Sa taˇ a tcuhˉ yuˬ taˆ peuˬ a shaˍ le, ngaˬ sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ daꞈ heˆ leh, a tcuhˉ lawˬ daꞈ sheˍ naˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ yuˬ taˆ peuˬ a shaˍ. A lo chi kaꞈ, maˇ hpaw k'oꞈ-e, haw k'awꞈ hpaw k'oꞈ-e, k'awꞈ kaˆ le, yaꞈ puiˉ chi, yaꞈ puiˉ chi a tcuhˉ gawˬ la ve mehˍ le, a tcuhˉ toˉ k'o gawˬ la ve yoˬ le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw a hkawehˇ jaˇ k'oˆ yehˬ, ceˇ haiˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh le. Kaˆ jaˇ ceˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mehˍ, kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ le, tawˆ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. A lo, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ yoˬ leh a, po htoˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw choˬ paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ peuˬ a le, ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh naˉ, choˬ paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ peuˬ a laˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ choˬ paˇ awˬ kaꞈ gaˬ la piˇ. Nawˬ hui geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ laˇ leh, nawˬ hui a hkawehˇ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e g'a chehˇ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ kaꞈ Le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ maˇ cawˬ maˇ naˉ. Oˬ le, aˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ ve ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ g'aˇ leh awˬ, ceˇ maˬ ve law k'o, hk'a kaꞈ awˬ yoˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ haw ve toˉ k'o a tcuhˉ hkeh la awˬ mehˍ le. Awˉ hkehˇ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ sehˆ nyi gaˬ awˬ mehˍ. Le yaꞈ nyi awˬ 19 nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh awˬ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chawˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e k'o uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A mehˍ haˉ ve awˬ yanˇ ceˇ haiˇ hpawˇ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 6 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le 6 naˍ riˍ hk'e htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve jaˇ jaˇ law mehˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ shu aꞈ kehˉ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve lehˬ, อำเภอแม่ลาว teˇ taw hpawˇ ceˇ. Le suhˉ yoˬ, อำเภอแม่ลาว awˬ hk'aw lo ve kaꞈ yehˬ mvuhˇ hpiˇ awˬ beh a ve kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ paˆ e ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh sehˉ awˇ ngaˇ nyi hk'e le naˆ tsuhˇ yehˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ heˆ ceˇ. Le awˬ lawn k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ meuˆ paˆ e ve htaꞈ pa taw naˉ yehˬ beh a ve awˬ hk'oˆ le. Hk'e k'o sehˉ awˇ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le hpaw leh haꞈ shaˉ maˇ g'a sheˍ ceˇ mehˍ. Le ceˇ haiˇ suhˉ yoˬ mehˆ la awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o suhˉ yoˬ mehˆ la awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o suhˉ yoˬ nuˉ เชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ le nuˇ hpawˇ g'awˬ k'ai taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le nuˇ hpawˇ g'awˬ k'ai tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ meh haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le awˬ lawn saꞈ taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le vaˇ suhˍ ce la laˇ maˇ ce la laˇ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o vaˇ suhˍ kaꞈ ce la law le, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ k'o vaˇ suhˍ maˇ ce la law mehˍ. Hk'e k'o chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn saꞈ taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve saꞈ taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve saꞈ taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Co-e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui saꞈ taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 20 nyi sehˆ ha pa maˆ chi ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ meuˆ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hkeh la tuˬ yoˬ. Leh le, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma ceh tiˉ maˇ heˆ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ te leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย อันดามัน hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o gu heh leh faꞈ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 19 nyi taˍ leh 22 hk'a gaˬ ceˇ le, aˉ meh haˉ tuˉ k'o le ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la leh ceˇ haiˇ hpawˇ lehˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la peuˬ law mehˍ. Hk'e k'o le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ laˬ peuˬ aˉ ve htaꞈ pa taw ceˇ haiˇ hpawˇ gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ loꞈ la ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Le chi hk'aw hk'e le lehˬ chaw kaꞈ aˉ mawˬ jaw k'oˆ ve yoˬ. Le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teˆ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ le 10% taˍ leh 20% tehˆ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le gu heh leh faꞈ heꞈ mehˍ le sawˉ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ nyi a nyi shaˍ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ ti cawˬ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ cawˬ law mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le a tcuhˉ tcuhˉ cawˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ law, 30% te leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ aw le hk'e te leh gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yaꞈ la ve ceˇ le chi kaꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ ha pa, 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi hk'e te laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, 4 ha pa, April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, k'oˆ k'o le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o maˇ maw maˇ maw law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ taˍ leh kaꞈ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a tcuhˉ hkeh ve yoˬ le. Chi hk'e te laˬ laˇ ve law k'o naˉ le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Sawˉ 4 ha pa, April ha pa, ha pa suhˉ hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'a laˬ k'o kaꞈ jaˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh gu faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ nuˇ ceˇ haiˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve le awˬ lawn kaˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le aˉ meh haˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui ห้วยป่าฮอ hpawˇ kaꞈ le kaˆ jaˇ ve yoˬ laˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ yoˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh ห้วยป่าฮอ hpawˇ kaꞈ kaˆ ve ceˇ yoˬ leh, yoˬ kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ ve. Hk'e k'o Facebook paˇ oˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ tcuhˉ feu laˇ le. Facebook paˇ oˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ ve, aˉ meh haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'aˬ hk'e le, le vaˇ suhˍ ce la oˬ laˇ, luˬ ve siˆ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ le. Le chi teˇ hkui toˉ k'o จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ lehˬ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ leh kanˉ te paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le yehˬ meuˆ paˆ e leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ สำรวจ leh awˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le yehˬ teˇ hpaˍ meuˆ paˆ e ve luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve Awˬ ti kaꞈ le, laiˉ a hpeuˇ law mehˍ, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve kaꞈ laiˉ hk'aˆ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ naˉ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ yawˇ hui g'aꞈ สำรวจ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve kaꞈ hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve hk'a peu-eˬ suhˍ a hpeuˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเมืองเชียงราย, อำเภอแม่จัน, อำเภอเทิง, อำเภอพาน le, อำเภอแม่ลาว, อำเภอเวียงชัย leh อำเภอพญาเมงราย hpawˇ ceˇ le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hawꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve a tcuhˉ jaˇ ve lehˬ, อำเภอแม่ลาว hpawˇ ceˇ. Aˉ meh aˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh 7 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve le yehˬ teˇ hpaˍ meuˆ bai ve chaw kaꞈ awˇ g'aˇ naˍ ve ceˇ, teˇ g'aˇ k'o laꞈ g'awˇ hteh ve ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o yehˬ miˉ ehˉ le mvuhˇ haw meuˇ a laˇ leh ci teꞈ ve htaꞈ pa taw le naˍ leh hk'a caweh naˍ ve ceˇ mehˍ, mvuhˇ e ve ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haꞈ shaˉ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Facebook hpawˇ taˆ a laˇ mawˬ le. Hawˬ jaˇ hawˬ jaˇ teˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ hpehˇ piˇ a k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paiˍ ve suhˆ cehˬ hteh ve htaꞈ pa taw naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chaw hawˬ jaˇ ve kaꞈ hkanˍ maˇ g'a puiˉ k'oˆ ma le. K'awꞈ kaˆ jaˇ laˇ k'o kaꞈ hkanˍ maˇ g'a mehˍ le. Chaw yaˇ chi lehˬ hk'a puiˉ jaˇ le, maˇ suh ceh ceh k'o hk'a hk'a lehˬ chehˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ เชียงราย hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi lehˬ เชียงราย hpawˇ gawˬ e te leh chehˇ kaꞈ chehˇ sha leh le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ htawˇ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw meuˆ baˬ k'ai ve htaꞈ pa taw mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ g'awˬ sha ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ law k'o le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jiꞈ mui duˇ ehˉ mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo ค่าฝุ่น PM 2.5 le awˬ leuˉ k'ai leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ heˆ ve yoˬ. A tcuhˉ jaˇ jaˇ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ awˬ le อำเภออมก๋อย โรงพยาบาลแม่ตื่น k'oˆ ve 230 tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. A lo แม่แจ่ม hpawˇ 171 ceˇ, เชียงดาว hpawˇ 133 ceˇ, แม่ริม hpawˇ 105 ceˇ, แม่ออน le อำเภอแม่ออน hpawˇ 101 le อำเภอเวียงแหง hpawˇ 92, สันกำแพง hpawˇ 92 leh le อำเภอเมือง hpawˇ 91 ceˇ mehˍ le. A lo yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw shaˉ shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ leh awˬ jiꞈ mui duˇ ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve awˬ leuˉ k'ai leh le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ chaw hkawehˉ jaˇ k'oˆ ve chaw chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ le. Gawˬ e ve awˬ shaˉ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le jiꞈ mui duˇ ehˉ mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ meuˆ chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ daꞈ kehˬ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve naˉ aˬ miˍ tsuhˆ ve awˬ shaˉ taˆ la maˇ ve chaw maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ceˇ mehˍ le, 2700 kaꞈ hpaˆ hk'e le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ mehˍ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo 10 naˍ riˍ taˍ leh le mvuhˇ shawˉ hpawˇ 10 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ heh ve teˇ hpaˍ hk'e taw taw taˇ caˍ te k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve ceˇ, haw ve awˬ shaˉ 40 องศา hpaˆ kaꞈ taˆ gaˬ ve ceˇ mehˍ le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duˇ ehˉ le ค่าฝุ่น PM 2.5 kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ shaˍ taˇ teˇ hpaˍ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. A loˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi shehˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ baˬ yuˬ baˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ le, jeꞈ mui duꞈ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ yaˇ ehˉ law k'o, aˉ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ le, yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ huˆ a leh le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve law k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ yaw ma cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ hk'aw hpehˇ na, mehˆ suh hpehˇ na, hk'awˇ hpehˇ uˉ k'oˍ na, te k'o le naˬ hk'awˇ suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo mehˍ g'uiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ nyi nawˬ hui g'a g'uiˬ oˬ laˇ. Maˇ g'a g'uiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ g'uiˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi 19 nyi, 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, วันหัวเราะแห่งชาติ hpehꞈ ve ceˇ le. G'uiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. G'uiˬ tawˆ la g'a ve chi kaꞈ le, nyi ma sha, ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ pa taw le, g'uiˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Chehˇ haˍ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma maˇ sha law k'o, g'uiˬ tcuh laˇ kaꞈ g'uiˬ maˇ tawˆ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ nyi, g'uiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi maˇ g'a g'uiˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, haˆ g'uiˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, g'uiˬ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'uiˬ le, สารเอนโดรฟิน k'oˆ ve teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. สารเอนโดรฟิน chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma sha leh g'uiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha leh g'uiˬ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, สารเอนโดรฟิน teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui naˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi maˇ g'a g'uiˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ g'uiˬ mehˍ. G'uiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, g'uiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cu zuhˬ ha zuhˬ leh le, g'uiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ kaꞈ maˇ maw puiˉ ceˇ le. Beuꞈ suh beuꞈ kaˆ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ kehˉ lehˬ, ha lehˬ ve g'uiˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ kaˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ha lehˬ puiˉ ve chaw geh awˬ lawn k'o, shu kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, beuꞈ suh beuꞈ kaˆ diˇ puiˉ ve nyi ma maˇ daꞈ ve, chi hk'e teˇ cawˬ k'o, a shu kaꞈ awˬ paˇ awˬ kui maˇ neˇ gaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ muiˬ gaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ puiˉ ve g'uiˬ ve hkawˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, maˇ kaꞈ maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'uiˬ ve awˬ hk'aw lo le, 1 naˍ htiˇ g'uiˬ ve chaw le ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve 45 naˍ htiˇ awˬ pon hk'a gaˬ awˬ g'aˇ g'a ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˉ, 1 naˍ htiˇ ceh tiˉ g'uiˬ ve kaꞈ le, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ 45 naˍ htiˇ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ g'aˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a g'uiˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ g'uiˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, g'uiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ sa taˇ awˬ ha taˇ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ maˇ g'a paoˇ heꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ law lehˬ, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ moˍ htaꞈ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha lehˬ jaˇ le laꞈ sheh htaˇ piˇ-a haꞈ. Ngaˬ g'a ve laˇ ngaˬ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ uiˍ le, yawˇ peuˬ laˇ htaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi lehˬ, sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ lehˬ le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh, 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. A shaꞈ 21 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ moˍ maˇ g'a le, maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo g'a ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล hpawˇ ve le yawˇ kaꞈ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le yawˇ hui ระบบ teˇ hpaˍ te peuˬ laˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o launch chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le แอปพลิเคชันทางรัฐ le เงินดิจิทัล wallet yehˇ k'ai tuˬ ve miˇ chaw ehˉ chi teˇ maˬ te peuˬ a laˇ k'o lehˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ te leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le เงินกระเป๋า le miˇ chaw hk'awꞈ hpu guˇ piˍ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัล te leh hpu baꞈ 10000 hpfuhˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ geh awˬ g'a lawˬ yehˇ le. Le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ vuiˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ keu hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ, naˍ maˇ hpfuhˇ a miˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ keu maˇ hpehꞈ ceˇ le. Oˇ hk'e hpawˇ pa yehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 10000 baꞈ ve chaw le vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ law k'o lehˬ, 13 nyi awˇ ha pa g'uˇ suhˍ awˬ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ geh awˬ yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ te leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. I oˬ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o g'a vuiˬ caˇ cawˇ g'a vuiˬ yehˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ ha pa pun teˇ ha pa kaꞈ hk'e k'o naˉ le ha lehˬ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ naˉ le hpu guˇ piˇ le app awˬ hk'aw lo naˉ le app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpu เงินดิจิทัล wallet teˇ hpaˍ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o lawˇ a lo mehˍ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ yawˇ yaˇ app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ k'oˆ ma, a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ leh le yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ te laˬ ve le. Chi ve lehˬ le yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ lehˬ le app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน ve law k'o maˇ g'a ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ lehˬ app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน taˍ ve k'o maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve chaw maˇ te-o ceˇ le. Maˇ te-o ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ a leh app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le เงินดิจิทัล le โครงการเงินดิจิทัล 10000 baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve ceˇ le. Maˇ heuˆ gaˇ ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o le ธนาคาร cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le le awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le yaˇ nehˬ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ le chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ yehˇ tcuh leh chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo g'a law taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ธนาคาร รัฐบาล ve pawˇ a ve ธนาคาร teˇ hpaˍ le กรุงไทย ออมสิน le ธอส ธกส le ไปรษณีย์ไทย te leh kaꞈ le องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น hpawˇ kaꞈ อปต เทศบาล hpawˇ kaꞈ hpaw leh k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ le โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ law k'o a shu teˇ moˍ g'a le awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ, awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o hpu to 10000 baꞈ g'a k'ai-oˬ ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpu g'a ve mehˍ le. Nawˬ hui teˇ moˍ awˬ bon daꞈ jaˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ hpu to g'a k'ai-oˬ ve yoˬ le. Mawˇ maˇ pa caˇ le yawˇ hui teˇ moˍ chi teˇ pawˆ teˇ hpu to ธนาคาร บัญชี หมายเลขบัตรประชาชนพร้อมเพลย์ caˇ ve hk'a suh teˇ pawˆ teˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ keu laˇ-oˬ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ le, chaw mawˇ teˇ moˍ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ moˍ kaꞈ g'a caˇ k'ai peuˬ, hpu g'a ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ moˍ kaꞈ hpu g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, hpu to maˇ g'a le. Hk'e te leh awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ hpu to maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, เงินดิจิทัลวอลเล็ต te leh pa caˇ k'ai tuˬ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a paˍ k'oˆ-e ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ g'a paˍ law k'oˆ-e nyi ma luˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw na leh le, shu teꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a suh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, shu hpaw laˇ htaˇ neˉ hui maˇ te ve law k'o le, shu hoˆ ve awˬ yanˇ law k'o le, neˉ hui k'awꞈ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh le neˉ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˆ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le nyi law teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ maˇ k'oˆ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le, chi teˇ hpaˍ maˇ g'a dawˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve yoˬ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo lehˬ, shuˉ maˇ g'a dawˬ le, shuˉ maˇ g'a hawˇ. Dawˬ ve law k'o, 5000 baꞈ taˍ leh 10000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ a k'oˆ leh le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ peuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ hpeh chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ g'a dawˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ le a yiˇ yuˬ leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ le maˇ g'a hk'awˇ hawˇ k'oˆ ve naˉ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hawˇ ceˇ le, maˇ g'a hk'awˇ hawˇ ceˇ leh le dawˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ naˉ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ k'o shuˉ liꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ dawˬ leh yuˬ g'a ve law k'o kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ hawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ chehˇ ve mawˬ ve law k'o, 1579 le chi ve htaꞈ โทรศัพท์ te leh a ciˉ hto laˇ ceˇ le. Chi ve lehˬ le สายด่วน สายด่วน le กระทรวงศึกษาธิการ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ ceˇ, 1579 ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า shuˉ liꞈ teˇ hpaˍ hk'awˇ dawˬ chehˇ ve hk'awˇ hawˇ chehˇ ve mawˬ ve law k'o, 1579 le chi ve htaꞈ a ciˉ hto laˇ ceˇ mehˍ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ ve ceˇ mehˍ. Awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ceˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shuˉ liꞈ htaꞈ pa taw le maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon le, neˉ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Leuˉ leh kaꞈ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ tawꞈ ma awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Yawˇ hui na g'a leh, yawˇ hui le kawˆ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ kaˇ awˬ le naˍ le, nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ awˬ le naˍ, naˬ ve chaw ceˇ k'oˆ ma naˆ tsuhˇ yawˬ laˬ leh suhˉ yoˬ ma mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ naˉ le suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo suhˉ yoˬ ma mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehˇ ve oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ le htawnˍ hk'aw 300 pa haw piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh le hpu kaꞈ 70000 baꞈ le suhˉ yoˬ ma mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve suhˉ yoˬ ma g'a piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, naˉ le chi kaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ k'oˆ, suhˉ yoˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo suhˉ yoˬ ma maˇ k'oˆ, mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ maˇ na sha ve juˇ juˇ-e teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ ve law k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi suh hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le, shi hpfuhˇ le k'awꞈ taˆ ve ceˇ, 50,000 baꞈ gaˬ-e yoˬ ceˇ mehˍ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, haˆ ca vuiˬ-e mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ ve law k'o le, ca hawˉ caˇ k'o awˬ mehꞈ g'a maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ vuiˬ g'a tuˬ ve kaꞈ haˍ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ရှုလစ် ไฟฟ้า htaꞈ le tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a loˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cuˇ caˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, ရှုလစ် ไฟฟ้า kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. นายกรัฐมนตรี kaꞈ a nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ရှုလစ် ไฟฟ้า awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Yuˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ, 130 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Chi maˇ maˇ e maˇ heˆ mehˍ le, 130 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve lehˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ nyi suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le ရှုလစ် ไฟฟ้า yuˬ g'a ve maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. ရှုလစ် ไฟฟ้า lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ awˬ chaw suh k'o ehˍ le, maˇ g'a keu-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ formalin k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve teˇ hpaˍ keu-a ve ceˇ mehˍ. ရှုလစ် ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ le ရှုလစ် ไฟฟ้า ရှုလစ် ไฟฟ้า miˇ chaw hk'aw duˇ-a kaꞈ maˇ hpehꞈ, dawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, yuˬ loꞈ la kaꞈ maˇ hpehꞈ, hawˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh-a ve yoˬ. Hk'e k'o sehˆ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ve จิราพร le yawˇ k'oˆ ve lehˬ, sehˆ suhˉ awˬ hk'aw lo ရှုလစ် ไฟฟ้า htaꞈ le tawˍ daꞈ laˬ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh ve awˬ hk'aw lo teˇ laˬ nyiˇ sehˉ maˬ yuˬ g'a ve ceˇ. ရှုလစ် ไฟฟ้า ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o cawˬ maˇ jaˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ oˇ awˬ chaw suh k'o naˉ le maˇ g'a keu-e tuˬ ve สารฟอร์มาลิน k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ရှုလစ် ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo pawˇ-a ve ceˇ. Hk'e k'o le นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ha htawˇ le ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo hawˇ jaˇ mehˍ teˇ hk'oˆ ve, 81 baꞈ hk'e hawˇ-a mawˬ le, 60 baꞈ kaꞈ hawˇ-a mawˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ law k'o, ha htawˇ le ลายช้าง k'oˆ ve ha htawˇ le chi teˇ hpaˍ veuꞈ leh kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo liꞈ guiˇ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shuˍ teˇ g'aˇ ha htawˇ le ลายช้าง ha htawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, haˆ ca vuiˬ teh-a mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ law k'o le ha htawˇ le กางเกงลายช้าง chi teˇ hpaˍ veuꞈ leh iˉ kaˆ liꞈ guiˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ cheu-e jaˇ ve mehˍ le, shu k'a shiˍ awˬ maˇ g'a miˇ-aw le. Hk'e k'o แฟชั่น teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o haˆ ca vuiˬ-e le. Chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ-e hehˉ mehˍ le, suhˉ awˬ nyi law k'o lehˬ taˆ tuˬ yoˬ le. Hawˉ awˬ ha te-a ve ha htawˇ paˇ niˆ lehˬ ve ลายช้าง le, hk'a dehꞈ maˇ te k'o le ha htawˇ k'ai nehˉ kaꞈ mawˬ-e la ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o tu tu mui mui-a te kaꞈ hk'aoꞈ kaꞈ te-a laˇ k'o tzuhꞈ-e la ve mehˍ le. Paˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha htawˇ le กางเกงลายช้าง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ veuꞈ leh kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ liꞈ guiˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ รัฐบาล chi teˇ chuˆ kaꞈ le ha htawˇ ลายช้าง chi teˇ hpaˍ veuꞈ leh le yaꞈ nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ โฆษณา chehˇ-aw ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ leh ha htawˇ le กางเกงลายช้าง maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o haˆ ca vuiˬ-a mehˍ le. Aˬ teˇ hkui shu hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ mi la mehˍ le, shu แฟชั่น te-a ve hk'aˇ suh naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve yoˬ le. Maˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ, maˇ taˆ tcuh k'oˆ kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ kaꞈ taˇ hk'awˇ tuˉ keu mehˍ. Shu yuˬ g'a ve law k'o htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve, chi teˇ hkui le aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ leh, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ beh hoˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ taˆ ponˬ yaꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le mehˍ. Hawˉ shawˉ hpaw kaꞈ jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ hk'awˇ tuˉ keu ve htaꞈ le mawˬ leh ca hto la leh awˬ hpeh g'a ve law k'o, ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน k'oˆ ve ca hto la hpfuhˇ 800 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e taw taw tuꞈ hkanˍ chehˇ le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ tuˉ keu leh mvuhˇ hk'aw shaˉ taˆ la taˍ ve chi teˇ hpaˍ caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ le mvuhˇ hpe awˬ ponˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ mehˍ hawˉ shawˉ hpaw chaw yaꞈ k'aw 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 k'ehˉ k'ehˉ te leh le, kaˇ teˇ hpaˍ tcuhˇ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ gaˬ taˆ e la ve yoˬ le. Hk'e k'o caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ hk'aw chaw naˬ htaꞈ g'awˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ le, mvuhˇ le แม่น้ำสาละวิน hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ cawˇ ve law le mehˍ hawˉ shawˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇ ma mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve ceˇ k'oˆ ma, g'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o kaˇ law tcuhˇ maˇ hpehꞈ awˬ naˉ. Hk'e k'o caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ loꞈ e leh ca g'uiˇ g'awˬ e ve awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ k'awꞈ ponˬ taˆ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ le, aˬ miˍ taˇ tuˉ keu mehˍ le, aˬ miˍ tuˉ keu ve chi lehˬ paˍ haˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le, naˍ laˇ ve naˉ, haˆ maˇ k'e k'o maˇ hpehꞈ o ve le. Hk'e k'o caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ k'awꞈ ponˬ maˇ g'a ve ceˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve, chaw awˬ ha g'aˇ aˬ miˍ g'a dawˆ pehˍ ve, chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve, chaw awˬ meunˍ awˬ sehˉ g'aˇ le naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แม่แฝด le, อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ ร้านคาราโอเกะ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ meh toˉ k'o maˇ hto la lawˬ le. ร้านคาราโอเกะ teˇ kaꞈ ceˇ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ a shaꞈ 14 hk'awꞈ taˍ leh 16 hk'awꞈ ve teˇ moˍ ร้านคาราโอเกะ awˬ hk'aw lo kanˉ te tcuh leh awˬ to haw tcuh ve law ceˇ. Hk'e te leh le ร้านคาราโอเกะ awˬ shehˍ hpaˇ chaw le awˬ to haw tcuh ve teˇ hkoˇ awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ ve ceˇ teˇ hkoˇ law k'o, yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ ehˉ kanˉ te chehˇ ve piˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ yawˇ zuhꞈ tcuh laˇ leh ca zuhꞈ e ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh le awˬ to hawˇ leh nawˬ hui ca vuiˬ e ve law k'o kaꞈ, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh k'oˆ laˇ k'o yaꞈ ve mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Hpu kaꞈ peuˬ leh le htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a mui la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le yaˇ miˇ ehˉ yaˇ miˇ haˉ ehˉ htaꞈ dawˇ cawˇ leh le ร้านคาราโอเกะ awˬ hk'aw lo awˬ to hawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui ca vuiˬ leh ca te ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ yuˬ awˬ ceˇ mehˍ le ร้านคาราโอเกะ แม่แฝด naˉ สันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ te kuiˬ maˇ heˆ te leh le yuˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ peh jaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ k'ai tuˬ ve kanˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ bon liˇ suhˉ liˇ hpawˇ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ceˇ le. คณะกรรมการพัฒนา le คณะกรรมการพัฒนาอนามัยการเจริญพันธุ์แห่งชาติ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve วาระแห่งชาติ te leh le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ paw la maˇ tuˬ awˬ pon le chi lehˬ mvuhˇ miˬ ve le kanˉ hk'a lonˉ g'a te gu leh g'a te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o shaˍ te k'o shaˍ, yaˇ ehˉ paw la ve g'aˇ hteꞈ i ve ceˇ. Chaw mawˇ k'o e g'aˇ hteꞈ maˇ la le, chaw mawˇ mawˇ a laˇ k'o e kanˉ te ca maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ maˇ cawˬ maˇ k'o e uiˍ tu la ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o k'o le, yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga paw maˇ la tuˬ awˬ pon le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw la ve i jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ g'a ga paw laˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu yaˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ gu ve law k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve i jaˇ laˇ k'o, teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ chaw i k'ai yawˇ k'ai maˇ chehˇ-oˬ. Te te k'o le, yaˇ ehˉ paw la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ i-a laˇ k'o lehˬ le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ lawꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu-a naˍ maˇ suh le, yaˇ teˇ g'aˇ paw k'o teˇ ha pa ve le, laˇ hiˉ baꞈ caˍ laˇ teˇ k'o paw paˍ maˇ heˆ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e le, yaˇ paw maˇ law k'o le, yaˇ paw la leh nyi haꞈ shaˉ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'o shu yaˇ paw ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ paw la k'o-e le, g'a ga hu laˇ ve hkawꞈ ha baꞈ lawꞈ laˇ k'o k'o maˇ lawꞈ le, ngaˬ kaꞈ maˇ paw gaˇ-oˬ le. Yaˇ teˇ g'aˇ paw ve chaw a loˬ, ca caˍ ca taw ve hkeuꞈ jaˇ. Ca caˍ ca taw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ keu g'a k'awꞈ piˇ te k'o le, ca dawˇ maˇ tawˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le, yaˇ teˇ g'aˇ paw ve teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hiˉ maˇ k'o ngaˇ hiˉ hk'e caˍ laˇ ga laˇ k'o tuˉ k'o lehˬ, paw paˍ chaw maˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ maˇ g'a ga hu laˇ k'o lehˬ, yaˇ paw paˍ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, dawˇ maˇ tawˆ ve le, chaw paw leh chaw peu-eˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve kaꞈ le a shaꞈ 17 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hpaˆ maˇ heˆ ceh ceh, awˬ pa e teˇ hpaˍ maˇ ponˬ le. Hk'e k'o le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ naˉ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le, yaˇ ehˉ paw la leh awˬ pa e hu maˇ g'a leh รัฐบาล maˇ g'a ga hu laˇ k'o, a shu kaꞈ maˇ paw gaˇ ve le. Hk'e k'o naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ ve naˉ le. Maˇ heˆ law k'o, chi hk'e teˇ hpehꞈ chehˇ law k'o lehˬ, teˇ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ i k'ai leh, awˬ leh meuˇ law k'o kanˉ te paˍ chaw maˇ lawꞈ-oˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve le, sawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ-e ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ-e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ le hpaw pawehˇ hkawꞈ naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o hpaw pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hpaw pawehˇ htaˇ law k'o ngaˬ kaꞈ พิธีกร te leh le g'a ga sheh k'ai piˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, nawˬ le ห้วยป่าห้อม le nawˬ ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, 28 nyi, 28 nyi maˇ heˆ neˬ 27 nyi le yoˬ le, teˇ hkui sheˍ ha pa le nyi le. 27 nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ le hpaw pawehˇ te leh, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ taˍ loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui mawˇ hawˇ la paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ, 70 saiˍ hk'e gaˬ-oˬ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o, hpu baˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ k'ai mehˍ le. Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ laiˉ ceuˬ hawˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ hpehˇ yawˇ hawˇ la tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ve lehˬ le, 27, 28 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve mehˍ. 29 nyi law k'o le, nuˇ awˬ le, saˍ laꞈ aˬ duˬ awˬ moˍ hpaˆ 24 bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ ห้วยจักขะ awˬ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ aˬ duˬ awˬ moˍ ห้วยจักขะ hpawˇ le bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehˇ yawˇ ca yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ 29 nyi htaˇ nuˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 27 nyi taˍ leh le 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hpaˆ 18 le, Htaiˇ liˇ hpaˆ 18 bon pawehˇ lonˉ te ve le awˬ te lehˬ ห้วยป่าห้อม hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ aˬ duˬ awˬ moˍ hpaˆ 24 law k'o le ห้วยจักขะ awˬ ceˇ, 27 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ a shu dawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ la maˇ jaˇ law mehˍ le. Sawˉ teˇ haˉ ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu laˇ leh le, k'awꞈ maˍ laˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhˬ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ law k'o le bon hkawˇ na ve, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ na ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve le a shu dawˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Bawˆ sehˉ tuˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ k'o le, hk'e le hk'e te bawˆ sehˉ ve le. Liꞈ hk'e te bawˆ sehˉ a lehˬ, naˬ kuiˬ awˬ ti awˬ liˇ hk'aˬ kaꞈ naˬ k'o oˇ kaꞈ bawˆ sehˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ suhˍ leh oˇ ve teˇ hk'awꞈ taˇ bawˆ mehˍ. Hpehˇ naˬ jaˇ mehˍ le. Chehˇ maˇ g'a g'a k'ai la mehˍ le, tuꞈ tuꞈ mui mui maˇ heˆ k'ai la mehˍ le. Hk'e k'o naˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo bawˆ leh hk'e te sehˉ yeꞈ piˇ a le. Teˇ hkui teˇ gu ehˍ k'ai ve mehˍ, niˉ nawˉ e maˇ k'e le, gu ehˍ awˬ hk'aw chi loꞈ e ve le. Hk'e k'o k'awꞈ hawˉ a kaꞈ a lo, oˉ k'oˍ naˬ oˉ k'oˍ mui tawˇ yaw jaˇ leh ngaˬ kaꞈ viˇ hteh k'ai kaꞈ le, chi sehˉ leh hawˉ piˇ a k'o hkehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˬ awˬ tcuhˉ naˬ le, laꞈ naw awˬ tcuhˉ htaw k'ai ve naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o tcuhˉ beuꞈ a naˬ chi hpehꞈ maˇ jaˇ law, โทรศัพท์มือถือ liꞈ geuˇ jaˇ leh le, โทรศัพท์มือถือ teˇ htawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw laꞈ naw chi le, chaw htaw k'ai ve ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o k'awehꞈ hk'e te maˇ g'a ve naˉ, chaw awˬ tcuhˉ naˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ a naˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o le, nawˬ hk'aˬ kaꞈ naˬ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ le hk'e te bawˆ sehˉ hpehꞈ ve le. Laꞈ naw a le, bawˆ sehˉ a leh hk'e te yeꞈ piˇ a k'o le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ le, hk'e te leh chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hpawˇ hehˉ hkeuꞈ ehˉ beuꞈ te leh awˬ suhˍ taˆ awˬ suhˍ nehˬ oˉ k'oˍ mui le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o chaw bawˆ a leh le yeꞈ ve maˇ k'oˆ, sa gehˆ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, maˇ chehˇ sha ve law k'o. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˬ meh caˇ laˇ cheꞈ ve iˉ cuˬ k'o tawꞈ ma cheꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ le yehˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o bawˆ sehˉ tuˬ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ mui uˉ k'oˍ naˬ a loˬ, bon pa lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hk'aw toˉ awˬ hk'a caweh nyi tuˬ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o le, mvuhˇ cha lehˬ tsuhˆ tehˬ tehˬ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ naˬ ve mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ uˉ k'oˍ mui ve le, migraine hpehꞈ uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o le, naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ยาดมสมุนไพร le, miˉ chaw hk'aw teˇ maˬ g'awˆ keu a law k'o lehˬ g'aˇ yeˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ law k'o le naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ cha tsuhˇ jiꞈ mui nyuˬ a law k'o, uˉ k'oˍ naˬ teˇ hkuˇ baˆ diˇ diˇ te naˬ ve le. Chi ve cawˬ law k'o ga laˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uˉ hpu hpeuˆ hk'e uˉ k'oˍ naˬ ve migraine hpehꞈ ve law k'o, yehˇ a nyi le, maˇ yehˇ a nyi k'o maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o, yehˇ a nyi le a loˬ, g'awˬ bawˆ sehˆ leh laꞈ sheh kaꞈ hpehꞈ naˬ ve cawˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha mehˍ le. Hk'e te bawˆ sehˆ leh zuhꞈ ve law k'o cawꞈ naˬ ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le, โรคเกาต์ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ bawˆ sehˆ leh yeꞈ piˇ law k'o hkehˇ-oˬ lawˬ le. A loˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, chaw loꞈ la ve maˇ jaˇ k'oˆ maˬ. YouTube hpawˇ le, YouTube paˇ awˬ le, aˬ laˬ hk'e 1000 g'aˇ taˆ la ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ po htoˇ chaw taˆ la maˇ jaˇ le, 1000 g'aˇ kaꞈ taˆ la-oˬ lawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ le YouTube paˇ awˬ yaꞈ puiˉ chaw maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh Facebook paˇ awˬ le yaꞈ sheh htaˇ 1700 hpaˆ hk'e taˆ la ve, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ paoˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ mehˍ. Nawˬ hui loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve YouTube paˇ awˬ lawn k'o taˇ luˇ piˇ, kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve awˬ ha g'a ga comment laˇ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a loˬ tawˇ yaw jaˇ leh huiˍ jaˇ maˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ comment maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ law k'o le hpehꞈ hk'aw kaꞈ taˆ la hpehꞈ-aw mehˍ le. Le hpehꞈ hk'aw kaꞈ htaˆ la hpehꞈ-aw mehˆ kaꞈ ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ-aw mehˆ kaꞈ co โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ ve a te laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a loˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ le, huiˍ jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.